Saan nga dakes ti agragsak? Ngem no nalabes, dakes, apay. Tangamin, no malabsam ti agragragsak, pati dakes pagragsakam. Isungar mo no may timog di may isang atako, katawa ka. Apay nga katawaan ka na timog, kadakes na niya. Pagragsakam no naipakpak ta tao, pagragsakam no masakit di kabusor mo, then something is wrong. Kuna ni San Pablo, nalabes a panagragragsak. Tano malabsam deta, pati dakes pagragsaka mo, di mo mapupuutan. Nalabes a panagbarbartag, insarununa. Nalabes a panagbarbartag. Saan adakes to uminom? Because it's the same Saint Paul who advised Timothy, kuna na kini Timoteo, Timoteo, uminom kamot basit ti arak, tapno ti kastag simpada ta sakit ti buksit mo. Yung the same Saint Paul is again telling, nalabes a panagbarbartag. Mabalin ti uminom. Basta, saan ang nalabes? Tati arak kat senyal ti pagarian ti Diyos. Isog gapo na nga uray ti maudi nga pangrabiin na Apo Jesus, arak ti ininungda, tati arak kat senyal ti panagari ni Apo Diyos, celebration in the kingdom of God. Dadya ti anag na, angam no sumubramet, pagarian ti Diyos kadpaymet, dayta no sumubra. Isungar nga idinaawanan pa iti arak dahil di agkasar di kana di kaduma di kumati arak kuna kumani Apo Jesus iti imbaga ni Apo Santa Maria, anak ko na ibusanan ti arak dagiti agasawa kuna kumani Apo Jesus sakit gunggunada na siya agawid dan tao tagbarbartag kuna na kumaangam ti imbaga na pinakargaan na ti danom dagiti burnay ta pinagbalin na nga arak pati arak ket senyal ti pagarian ti Dios ganti magbaga ni San Pablo nalabes a panagbarbarteg tatalaga mo no nabarbarteg kita nyo dagiti nabarteg napanda ng anak ti bunyag nakatatak ng danganapan kundi long sleeve kada kundi pulo into no nadanumandan winarwardan tay butones agparparangan ti nalabaga barukong da kasla nalingtang arasa into no kan agsao ti kumkumpormiditan into no nagawid naibalat anya nga ti taknang nadatanga tao agkatkatay agsarwa anya pa ti taknang nadatatao so kita nyo tinalabos apa nagbarbarteg mangibabain uksuben na ti taknang ti tao nya pa ti kuran ni San Pablo awan ti kinaderep wenno na alas nga aramid amo dati kinaderep ti pakagapuan no rason no apay nga dagiti asawa babae ken lalaki saan da nga napudno kadagiti asawa da mapandag birok ti sabali kadagiti giddiiddep asilaw agsirip-sirip ti karuba kanda duman pa and Saint Paul warned us about this kinaderep libog ko na ti Tagalog dato kinaderep tano na derep ti tao saan na nga mo kontrolon di derep na makaaramid itinaalas agbalin nga kamalala agbalin nga fornication sinyo kuna jibais di na pa nagtok kadagdag tutubong nga ura dala nagpupukkaw at datayon iti panawon nga no mapukaw di cellphone mo aglalo no nangina permit sakit na mo nga no napukaw di virginity apo bali awan nagimas pay turog mo agurok ka pay dahito itilubong datan mas napatpatagan ti gadget ngam di kinabirhen uno kinatarnaw ti bagi ti tao and this is the culture. This is the reason why manmano nga talaga atik bibiyag nga natakneng so kuna ni San Pablo adaywan yung dagita kinaderep nagturong itinaalas nga aramid ken impasaruruna awan ti apaw no imimon nato nga imon ken apag kasinsin detoy iso nga agapa kayo ta ginimon kayo masapula ket damot lugan ko sika kakastoy at damot kanyak deta apa ka imimon aga-apa dagiteg kakabagyan dagiteg kakaruba dagiteg kakabsat gaputi inimon kaya dahil iti mamagbalin ka na tayo nga awan taktak ng nga tao tapati kabsat mo tagbatam gaputi imon